Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Lester at taga Bulacan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Takang family di Takalinawan Norte, Santo Tomas, ken Valdez family, ken Pasyon family di Taandarayan from Mary Jane Takang. Belated Happy Mother's Day kada Mama Nelia, Mamang Glessy, Antinida, dagiti kakasinsin ko ananay from Van Muega. Shout out kada Maymay Hernandez, Jasmine Rivera, ORN Wasis, ken Annalyn Blas. Perez family dito'y Santa Maria Isabela, kastamat nila kay ko ani James, ken Kakal family, ijay Andarayan Delphine Albano Isabela. From Jamea, Kakal. Happy birthday kanila kay ko Samson Sabado from Joan Sabado. Shout out kada user DT4 kan Joy Banis. Gambang girls dito'y Hong Kong, iso the mother Bowan, Phoenix, Gretchen Lawa, Renea Diclas, Faith Lawa, Bing Bantian, Behate Michelle, Amore kan Malu from Ambit Turogi in Hong Kong. Padak a pintor dito'y KSU Tabuk City, kastamot ni bakit ko ani Eden Joy ang batang from Levi Bangasan. Rivera Libantino kan Ganaban family ti Tiaga Isabela from Nida ti Abu Dhabi.
Gutierrez kan Pascual family di ta minusukwan mantakdang San Quintin, Pangasinan. Kastamot ti Gutierrez kan Rivera family dito'y Prado, Umingan, Pangasinan. From Mariel Gutierrez. Inang Cecilia di siyang Ronquillo. Ading ko ada Zenaida Kakam kan Mel Manyo from Susan Ronquillo. Eunice Thailand iti Qatar from Corazon Balaan ti Hong Kong. Shout out pa kada Tet Angeles, LV Lagua, Gemma Alejo, Jenilma kan Maricel Kasugay from Vilma Molina. Dayan kay Rolyoda kan Carla Jessica Rolyoda iti San Juan, La Union. Tangonan family kan Castigo family dita Anda Buen Benito Soliven Isabela from Jomar Gagasa, Tangonan ti Valenzuela City. Makablaawan pa ti Sebastian family dita Siblong Bukay Abra kan amin nga aglutluto ti rapper dito'y Bukay from Allen Sebastian. Alamo kan Maliaga family, kabsat ko ani Kuse Maliaga Alamo dita Kaagaman Apari West kan Sitio Dukan from Alamogen. Happy birthday kani Cyril Jeff Castañeda from Flori, Medina. Jing Manglalan and family, Aiza and Florilyn ti Hong Kong, Orlan Jake ti Manila kani Katrina dito United Arab from Lenny Tolentino. Makablaawan ni Manang Yolanda Mundo Taberna kan Lerisa Nasi Taberna Vallejos kani Mamangko iji Vancouver, Canada from Leyniki Alejo. Kastamat ang makablaawan ni Jim Lawrence, yan kan Feifei ti Bantay Solana, Cagayan. Kedilin Kid an kan Humble Banyaga ti Australia from Madeline Ballesteros, Milo ti Hong Kong. Concepcion kan Asitura family, Nilin Macleo Marzen, Nanay Sosima kan Tisay Kimerista from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City, Pangasinan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lester. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklangan itinagan a Lester, taga Bulacan, ngam ti puon ti inak kat iti kailukwan. Ti inaklangan ti kadkaduak sipud pimusay day di amak. San ko unay anadanaan ni Papa, gapota sigun ka ni Mama, adda kano may kadwa a pamilyana. Patpatgak unay ti inak Manang. Mas asyanak kan kuana, gaputa ad-ado ti panawan day di Papa iti may kado a pamilyana, idi si bibiyag pay, ngamda kami kan ni Mama. Nagbalin aburbur tsa kanyak day tama ni pud ubingak, agingga iti dimmakelak. No apay amas kinay kayat na tinagnaed iti may kado a pamilyana. No pay kasta, naipainamat amin akasapulan mi kan ni Mama. Kat nakitak met no kasano ti kinapatag ni Papa ken ni Mama, uray pay kasjay ti sitwasyon mi. Kat tapno nasayod ti amin, rugyak nga ruden ti agsalaysay. Umay kamanganan iho, na isaganan nilita ti armusar mo. Mangan ka pa, isakbay amapan ka iti opisina yo. Agidantan ni agarmusar, Mama. Nagkape ako iho, ala mangan kalatan. Saan na mabalin, Mama? Saan kanto man ni agarmusar? Amangan nagsakit kay tikas tangar aramidam. Di na ka di pagdanagan. Adda aklaang mo't dito'y balay. Anytime amabisinak, mabalin ko ti agpaluto kanilita iti kayat ko akanan. Rumbang laang, Mama. Diyak kayat ni agsakit ka. Wan gayam iho. Death anniversary ni Papa Minton Domingo. Mapantanto iti sementeryo. Of course, Mama. Talaga di yung malipatan ti death anniversary day di Papa. Talagang aging gait, ha? Ipatpatagyo iti kastaunay day di Papa. Ay ayatag unay ni Papa iho. Kasmat laang itinalaos apan ang ipatagkukan ka. Napanagnagaklay ta, Mama. Nakita kiti panagdakkel ko tinalaos apan ang ipatagyo iti tunggal maysa.
Oray no kastya. Pangaasim, iho. Di mo ituloy ti kayat mo nga ibaga. Basta mapantantoy di sementeryo inton Domingo. Hi. Good morning. Good morning. Dandani ka nala daw ita kunak no saan ka sumrag. Traffic nga min. Kan talaga medyo naladaw ka nagkapoy di balay. Amumutan ni mama. As usual. Pinilit na ka nag-breakfast san ka di? Wan nga rod. Kanin palagip na ti death anniversary day di papa inton Domingo. Masapol amapan kami kano di sementeryo. Talaga sana makaliplipat ni mama man niya. Love na ni papa maging gaita. Wan nga rod. Ado na taon din na palabas. Ngam, makita lata tinalao sa panang ipatag na itiday di papa. Naggasat matanday di papam? Talaga. Oray kasi ti inaramid na. Patpat ganlat na ni mama. Aday ta ka manan. Payamon day jay. Saan to pa yan na pampanunutan ni mamam day dyan na pasamak? Kat day tati dayawag unay ka ni mama. Nalaos ti kinamartir na. Edi, numalagip ko ti sitwasyon mi. Mas asyanak ka ni mama. Nangruna no adadag iti okasyon na saan na makaawid day di papa. Tabi si kampay edi iti trabaho na. Lester. Marikrik na ti kinaliday ni mama. Ngam di na pulos impakita ka parik na kanyak. So nga itataawanan day ti papa. Siya kung timang sulnit iti amin ang nagkurangan na ka ni mama. Ipaay ko ti amin na pagragsakan ni mama. Aging ga asi bibiyag pay. Hello, Manong. Naimbag man ta nakaawag ka. Kumusta kayo, Nagina? Nabayagajak nakaawag ta amamutan. Adamat na ito apo kumihingas asikasuan mi ditawi. Mailiwak nga roden kada kayo, Manong. Kaano nga'y agbakasyon kayo ditoy? O may kayo matagpasyara? Isungat nga'y mawag akadin ko da kaya't kumatagbakasyon. Agam sana makaumay ni pagmao da busy da kadagiti gagayim na. Ato di project organisasyon da. Talaga nga active pa ilaang ni Manang agigayta. Well, isa pa'y bayaklas damat ng ata isunti pagliwliwan na. Kumusta nga ni Lester? Adamot na talgad at trabaho na, Manong. Ay, nasaya at nga ron ano kasta. Apay, di pa'y ka di mga asawa. Jakman amo, Manong. Adamot nobya na, ngam, agpadadaan na nga to ti arapaap na. Iso nga agtrabaho da pa'y kano. Oh, di nasaya at nga ron no kasta. Pakumusta am to nga ron, Ala, ta ihawag kong tao, no kaano ang makabakasyonak dita. Uwan, Manong, basta pakaamuan na kami, tapno makapagsagana kami mat ditoy. Imawag ni Tito Ronald, mama? Wen, iho, kumusta ka kano? Damdamahagan na ano nang asawa ka kanon. Anyang iti ko na yun, mama. Ay di imbaga ka dinak maibati. Iso di mo pa'y kayat ti mga asawa. Punungon, mama. Apay, kaskari na nga ibatik ta idol ko. Idol? Anya ko matipang idol am kanya anak ko. Tiki na singpot mo, mama. Tiki naman nakaawat mo. Kanti pa nang ipatag mo kada kami iti day di papa.
Awan umasping iti dayjay, mama. Ay, sika talaga. Ang mga noong ito kano agbakasyon ni uncle mo ditoy. Mailiw kano nga minan kadata. Di kad nasayat, mama. Tapno agbanding kayo mat nga gabsat. Wan nga rod, makapailiw mo talaga ni uncle mo. Umawag to kano, no kaano nga umay. Okay, mama. Agbabanding tayo to atalo. Martir ni mama, dayta tinaimula iti panunot ko bayat ti panagdakkel ko manang Emmy. Gapo iti naimatangak a sitwasyon da iti day di papa. Iso nga iti dimmakelak, ingkarik iti bagik nga ipaay ko amin a pagragsakan ni mama. Panawon meten tapno isumot ti maipangpangruna. Nalabit aday ta ti makagapo, iso asa anak anang asawa adagos. Adamat no biyak manang ngem kayat ko a maimatangan na no kasano ti panangilala ken panangipateg ko iti inak. Masaksakitanak ngamin tunggal mapampanunot ko no apay ada kami a pamilyana ti kasla aglimlimos iti oras na. Apay nga daado ti gundaway a kaadda na iti sidong ti may kadwa a pamilyana. Naimbaglaangan manang taadda ni Tito Ronald ti kakaiso na akabsat ni mama. Nasingpet ni Tito Ronald kanyak. Iso ti nagserbi nga amak kadagidi gundaway nga awan iti danami daydi papa. Mama, imawag ka din ni Tito Ronald? Wen iho, inton sumaruno ka no a Domingo ti ay na. Magagaran nga rudan a makakita ken ka. Ora syakmat, mama. Nabayagmat nga minasana nagbakbakasyon dito ayanta. Sana bale, tama ipapas nanto ti iliw na apaman na makadanon ditoy. Ay, masapul apadalos ko dyan may sa asilid, tapno iso ti pagturugan na. Sayang. Apay nga iso lang ito may agbakasyon. Ay, amomatan ni titam nga ami. Kanayon abisi day jay. Ta-active una iti women's organization da. Sa bagay, nasayat mo't kidi day dya pagliwliwan na. Ta-retired dakit nga rodan nagpadpada ka ni Tito Ronald. Imbaga, taadadagitay apo ko da liwliwada. Ay, siyak ngay nga ta. Ha? Bakit ako ngamawan pa'y apukok? Ni, apay mama, kaya't mo na mga sawaak? Naumakan kanyak? Adda ka matan, iti umno nga edad anak ko. Anya pa'y nga minter aramidan nyo kaniya. Apay adi kayo pa'y lagsimpa. Madanon to lataday ta mama. Siyak pa'y lang ta si kaswem. Ang mga nasikanto ti mauma, inton ipaayan ka iti ado nga apo ko. Ay na, ay pag-aayat ko launay dayta iho. Ha? Ur-urayak dayta ka nito. Nagadumatan da ito inorder mo akananta. Kasla mabisin ka unay Nagado nga di trabaho tayo iti opisina. Kasla nabambanog ako unay. Iso nga'y papastaman ti mangan ita. Nagpakada kakadikan ni mamam, amarabyan ka nga agawid. Wen, imbagakan ko anay itaya sa anda ko nga ilak kami di pangrabii. Ta ag-dinner ta itirwar. Oh, apay nga gisisam ka. Kas ano,
Malagip ko ti saritaan mi itay ken ni mama. Anya day, Jay? May pangkapitian niya? Ay na, iya. Agana to na madaan ni tapo ko. Anya kano pa ilang tararamidan ta. Apay kano adita pa ilang agkasar. Ni tita talaga. Apay, excited nga agawir iti apo ko na? Uwan nga rod. Umapal ngamin iti kabsat na. Ado ngamin ng tapo ko da Tito Ronald J. Davao. Kasta? Tikayat ko ngamin. Hinto nagkalay sata. Kabalay tantulatan ni mama. Diyak kaya tamaya dayo kanyak. Amo mo tinagdalanan mi adwa. Kaslay tapay lang nga makaliplipat itipan nakapukaw day di papa. Adakan ka, no day tanto ti kayat mama pasamak. Nasingpot ni tita, kat kayat ko launay ang makabalay inton madandanon ti aldaw. Kumusta kayon ngay, ading? Nasaya at matmanong, kumusta nga iti biyahem? Ayos, Mart. Medyo na ikaw aklang ata na bayag atyak nagbakbakasyon dito. Amumutin ti lumakay. Naimbag nga rudmanong, tanapanunot mo ti imay ita. Mailiw mo kan ni Lester. Ay, wag. Ayan na ngay. Aldapay, di trabaho na. Wan manong, ngam agawid ton inton madamdama. Inyawag ko nga midkan ko ana nga itatisangpet mo. Hala, kailiw kumutun na dyan nga ubeng. Madamdama laeng adanton. Maragsakan lakit di makakita kan ka. Kasino kumamot ti saan na mailiw iti ubeng inaw-awir ko tunggal addaak ditaw. Ita, baron at talaga. Sige, aginana ka pa'y nga rudmanong. Tagpaisaganak iti merienda kanilita. Madamdama tayo basit amang rabii. Naimbag na nakasangpot kayo dito. Apay ata kayo lang ngay. Ay ta, amumutan ni ikit mo. Kanayo na busy. Iso nga yung bati kon Kumusta kan, ihaw? Nasayat mo tito. Kaasi ti Diyos. Adamot din na talaga da trabaho. Isang oras kasano, maipaay ko aminin akayat kung ipaay ka ni mama. Maragsa ka na, tadmakal ka na saya at ng anak. Nga oray kaya rigan na nga may sa ni mamam anang padakkel kan ka. Tito, amo ka na rigat ti dumakkel asaan mo akaden na ti amam. Tad adukat nga ron ti panawon na iti sabali a pamilya na. Nabayag a panawan sa akon to na aklon ti nagbalin a kasasaad ni mamam. Ado a panang babalaw ti nalakam na. Gapo iti panakirelasyon na iti day di papam. Ha? Apay ani mama ti babalawon da? Rumbang ko maamasyan da ka ni mama. Gapo ta iso ti asawa. Ngam impalubos na nga ado ti panawon day di papa iti babae na. Ay, Lester, nahustuan kan iti edad, Barok. Amo ka maawata mo ti amin. Nabayag a panawon nga inlimod ni mamamkan ka ti amin, gapo ta di na kayat a masakitan ka. Anya ti kayat yu asawan dito? Anya ti inlimod kanyak ni mama? Lester, kaanakan, saan ada kayo ti legal a pamilya day di papam? Adan pamilya day di papam, sakbay anak relasyon ken kuanan ni mamam. Anya? Saan? Saan na pudno day tangay bagbagam tito? Da kami ti legal a pamilya day di papa.
Gaputa day tatiin mula ni mamam iti panunot mo sipod kinaubing mo. Day tati songbat ti saludsod mo. No apay nga intultulok ni mamam nga ado ti panawon ni papam iti sabale a pamilyana. Kasla nagtupak ti langit kanyak iti dayta na amuak manang Emmy. Manipod kinaubing ko, ado asaludsod ti timpuar iti panunot ko, gapu iti makitkitak akasasaad mi nga agina. Adapay panawan a kinagurak day di papa, gapu tada kami ti agparparang amay kadwa pamilyana iti kasjay nga ar-aramidan na. Unfair ni papa kinunkunak iti bagiik. Ngam gapu iti asik ka ni mama, kanti makitkitak a kinamartir na, linipat ko ti amin a marikriknak kan ni papa. Nakarkaroket di nga impatag ko ni mama, gapu iti nalaos nga asik kan kuana. Ngam gapu iti naamuak a kinapudno iti kabsat ni mama, kasla napukaw anamin pinsan ti kinataok manang. Kasla nagbalin nga awan serbina ti kinataok, gapu takaslan na isipat kanyak ti kinapudno, asyak gayam ti anak itirwar. Pudno ka ditimbaga kanyak ni Tito Ronald, mama. Lester, sumbatan nak, mama. Pudno ka di asan adata ti legal a pamilya day di papa. Asyak, kat anak lang itirwar. Pakawanan na kiho. Jakim pudno kan ka ti amin. Gaputa jak kayat nga ay ayam ti bagim. Kanjak kayat akaguranak nga inam. Kat anya iti panagkunayo ti marikrik na kita. Ipagarupyo ka di amaragsa ka nak itinaamuak at idulok nga inak tinabayag a panawan. Kat may sagayam akabit. Ama. Asya kat may sa bastardo. Anak itirwar. Anak ko. All my life, mama. All my life. Impatag kay di kastaunay. Kaputama siya na kitararamidan kan kaday ti papa. Rinaam kay ti kastaunay. Inkagupak ti nagturpos. Tapno ipanakal na nga anak mo. Kantap no may paay ko ti amin na saan na naipaay kan kaday ti papa. Gamita. Itata na sumpatan ng ti amin na saludsud ko manipod kinaubing ko. Nagsakit, mama. Isumat lagayam makaslad at ataglimlim mo si ti panawan na iti papa. Isumat lagayam nga iti pimusay katitayan ti may sa pamilya na tinakay masayagan na. Awan kayam karbangan takan kwa na. Awan karbangan tagaputa may sa kagaya makabit. Nagsakit na ito alawak, mama. Kaslamar mo lang makitibain. Kapuiti na ito yan naman.
Lester, anak. Apay dagita maleta nga imot mo. Pumanawak dito balay. Gapot atunggal makitkita kayo. May palpalagip kanyak. Noon niya di pudno kinatao. Saan, iho? Pangaasim. Di na ko mapanawan. Pakawanan na ko iti panagulbod ko kan ka. Damagak man, mama. Nujak na amuan ti kinapudno. Aginggat ka na apanggap mo nga ilimod kanyak ti amin. Aginggat tong palbiag. Magmagnaak iti kalsada kat katawaan dakdak iti tattao. Tasyaket anak ti may sa ababaya dandanin ang rakrak ti may sa pamilya. Anak ko. Tigayam rumbang nga inidolok. Katipod nung asawa day di papa. Taiso ti nagpabusoy. Di nakapulos rin ni Ribok nga ore amo na nga ad-anak yu iti day di papa. Anak ko. Saan ka di pa nga umdas ti imparik na ka panangipatagkan ka? Siyak tinangpundo ka dagiti nagkurkuragan day di papamkan ka. Katgapo iti day ta? Namnamaan niyo ang malipatak ti panangilimod yu iti pudno akin nataok. Saan namang punas dagitang inaramid yu ti agdadata akin na pudno? Ang may sak a bastardo. Pasensya kayo, mama. Ngamjak maaklon day ti anamwak. Iso kasayaatan na pumanaw akon iti day ito'y abalay. Di mo ay ayan tabagim, Lester. Sana rumbang amabain ka. Gapo iti naamuam a kinataom. Ngam nakababay na talaga iya. Nang runay ti pamilyam. Anyalangan ti ibagada. Na maamuan da may saka bastardo. Sigurado asanda ko na kaya't para kan ka. Saan aday ta ti basaran? Iti panagbalin mo anasaya at nga asawa. Kan ama dagiti agbalin tong anak ta. No kasta, sana nagbaliw ti panagayat mo kanyak. Itilaksid ti naamuam a kinatahok. Lester, awan basol mo iti napasamak. Nagbalin ka laang abunga ti maysa na pudno nga ayat. Itilaksid ti kalaysa. Iso adi mo ko makagura ti inam iti naamuam a kinapudno. Iya. Amok no kasano ti panagayat mo kani mamam. Amok asan apulos anapunas dayta iti pusom. Apay panunutam ti ibaga ti sabali a tao. Agyaman kakit di, ta itilaksid ti kasjay a kasasaad ti ayan ayat da. Kat saan naka pinagpanunutan iti dakas ni mamam. Impas ngay naka, uray amuna adakkel a pakaibabainan ti sangwan na. Dayta ti pakakitaan tinapudno a panagayat da iti tunggal maysa. Iso nga agamiris ka, Lester. Dakkel a basol iti Diyos dagiti insawang mo kan ni mamam. Patpat gan nakaunay ni mamam. Iso na aramid na tinagilimod kan ka. Ay ayatan ka, Lester. Kadyak kayat amapukaw ti respetom iti inam. Ni Tito Ronald mo tumawawag. Apay nga ta. Song batak. Hello, Tito? Nakaawag kayo man. Lester, di mamam. Intaray mi dito ospital. Kalata na talimu daw itay ije balayaw. Anya? Diyos ko. Kumusta ni Mama, Tito? Matamatam-tamingan dagiti doktor.
O sige, umaya kita mo't lang dito ospital. Tito, anya tinapasamak ka ni mama? Kalat, anatali mo daw itay, eje balayaw. Manipod ngamin pimanaw ka, kanayon na ngagpopopok iti silidla. Di na pa yan kaya't timangan. Isa madanagan una yan kankwana ni Lita, ababaw na niyaw. Tito, naimbaglaangan ata, jak pa'y nagdiretso ang nag-awid, manipod iti balay ti kumpadrek. Agpakadak kumakankwana, kumkas jay matan ti jarna nasang putak. Sangit asangit, kayat na kanun ti matay. Saan dito? Jak itulok na dadaka sa mapasamak ka ni mama. Jak lakit di mapakawan ti bagik, no dadaka sa mapasamak kan kuana. Lester, pang-asim, tamaawatam kuma, kan pakawanam tinam. I'm sorry, Tito. Basol ko ti amin. Jak nalapdan ti bagik anagisawang kadagit agkakasakit abalikas kan kuana. Sapay la ko mata mapakawanak ni mama. Mala, yung kakasarita ti doktor. Amuam no anyan ti kasasaad ni mamam. Mama, ada akon. Siyak da ito'y. Ni Lester. Ti anak mo amang ipatpatagunay kan ka. I'm sorry, Mama. Pagbabawyak itinakana tinaaramid ko. Ipatpatag ka unay, Mama. Amo ka na sakit para kan kadagitin sawang ko iti kalabas. Nagbabawya ka amin ng tagachay. Ita, naka-amiris akon. Maawat akon. No apa nagilimad, kan nakulbot ka kanyak. No apay, ngayon limad mo ti may papanitipod no kinataok. Jak pulo sinikkan patag dagiti sakripisyo kan rigrigat mo ng padakal kanyak. Malipo din pas ngaynak. Nagrigat ti sitwasyon mo iti mama. Ngam pulo sa di mo yung pangrik na kanyak dayta. Aging gayta tanatangal akon. Pakawalit na mama. Diyos ko, pagimbagam ko matinag. Ikari kasulnitak ti amin na nagpasulak kan kuwana. Kaya't ko pa yung makadanlan ni mama. Diyos ko. Pang-aasim tayo kan nagkumapay ti may sagun daway. Tapno mapanak nagkakan ni mama tinala usap ka lang ipatagkawan ko na. Kasya lang Diyos ko. Tulungan ni mama.
Tinik na unay ni mama ti panangpanaw ko kankwa naman ng Emmy. Aklunak nga agin innagaw ti gura kan asik kan ni mama, idiing kadeng ko ti pumanaw. Ngam idinalawlawagan ti panunot ko, babaan iti kaayan ayat ko, isumatan ti panaka-ospital ni mama. Napalalo ti babawik manang, nang runakat siyak ti makagapo iti panaka-ospital na. Diyak maaklon no pumusay ni mama, asyak ti makagapo. Diyak mapakawan ti bagik manang. Dimawat iti pamakawan ka ni mama, kan nagkararagak iti Diyos, nga ikanakpay iti may sa agundaway, tapno makadanakpay ni mama. Kat dinangag ti Diyos ti kararag ko manang. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw apan nakakonfine ni mama iti ospital, na iyawid min iti balay. Kat manipod idi, siya kon amismo ti monitor iti salunat na. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami maten kani iya. Ti kaayan ayat ko asaan apulos asimuko kadagidi panawan anakulaapan ti panunot ko. Ita, dua kami namang tartaripato kani mama. Kat iti mabiit, ipas ngay nanton ti umuna nga apo ko ni mama, anabayagan at tinartarigagayan na. Amok anakarkaron ton amaragsakan ni mama, inton addan apo ko na. Sapay kuma, tanakaibati iti adal, ti pakasarita akmanang. Tuy pagayam mo, Lester. Lester, pagayam ko. Amok ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runak at maipapanday to'y iti relasyon ti maysa nga anak, ken ti inana. Maragsakanak, tanasapapay kat nakaamiris kan pagayam ko. Kat linipat mon anamin pinsan tigura, akala at latan at timpuar iti barukong mo, apaman anaamuam ti kinapudno, maipapan kan ni mamam. Amok ang mabayag pa'y apanawan ti panagdanayo kan ni mamam, kastamot ti pamilyam, basta buyugam akanayon iti kararag ti anyaman nga aramidam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi.